esimese maailmakarika etappi võitis võimlemisklubi Piruett esimene võistkond tulemusega 36,69 punkti. Hõbedased auhinnad pälvis võimlemisklubi Oskar Venemaa. Second place. Ning bronze medalid, third place. Võimlemisklubi Roxet Venemaa. Roxet from Russia. Ning nüüd on õige aeg üle anda karikad maailmakarika etappi võitude ja medalite eest. The first World Cup in aesthetic group gymnastics this Valentine 2005. Спасибо.